بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، صدق الله العظيم. Қазақта айтпақшы, тас түскен жерің ауыр, өздеріңізге оңай емес. Сол сіздердің қайғыларыңызды жеңілдету үшін, сіздерді жұбату үшін келіп отырмыз осы барлығымыз. Алла Тағала ниетімізді қабыл етсін аға. Алла жаныңызға қояйық. Рахмет баршаңызға. Алладан болсын жақсылық сіздерге. Әмін. Жамандық болмасын. Бүгін біз жаңа пәтердің жаңа құжаттарын алып келдік. Осыны дәлелеге жеткізгеніне рахмет. Осындай сыйлы болғаныңа рахмет. Алла сонша дос беріп оған адал, сонша халыққа мейірімді қып бергеніне алғанына да рахмет, шүкір дейміз. Ең үлкені балаңыз ғалым болды, дін ғалымы болды. Иә. Аллаға шүкір, дінге қызмет жасады. Бала кезінен оқыды. Кезінде ұстазы Рамазан Бути қайтыс болғанда, өкең маған айтады, бір апта үйден шыға алмадым деп жылап дейді. Байымда болған ұстазымды ойлап дейді де. Сол сияқты сондай бір дінге деген, ғалымға деген махаббат сондай азамат еді. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم.